Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u lan padha manut sapa Yahudi. Atfun utawi lafat ittaba'u iku ataf ala nabadha ing atase lafat nabadha. Ma ing barang tatlu kang maca ayat tegese maca sapa asyayatinu para setan ala ahdi mulki Sulaimana ing atase mongsone kratone Nabi Sulaiman. Minas sihri saking sihir. Wa kanat lan ana sapa sayatin iku dafanathu mendem sapa sayatin ing sihar. Tahta kursihi ing dalem ngisor kursine Nabi Sulaiman. Lamma nuzi'a ing dalem semangsane den pundhut apa mulkuhu kratone Sulaiman. Au kanat utawa ana sapa sayatin iku tastariku nyolong sapa sayatin asama ing ngrungu dawe malaikat. Wa tadumulan ngumpulake sapa sayatin ilahi maring sam'a. Akadziba ing pira-pira goroh wa tulkihi lan nibake sapa sayatin ing sam'a. Ilal kahanati maring pira-pira juru badhe. Fa yudawwinu nahu mongko nulis sapa kahanah ing sam'a. Wa fasyalan kondang apa dalika mengkono ilmu sihir. Wa sya'a lan kuncara apa anal jinna setuhune jin iku ta'lamu weruh sapa jin al-ghaiba ing perkara kang gaib. Fa jama'a mongko ngumpulake sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman al-kutuba ing pira-pira kitab. Wa dafanaha lan mendem sapa Sulaiman ing kutub. Falamma mata mongko semangsane mati sapa Nabi Sulaiman. Mongko semangsane sedo sapa Nabi Sulaiman. Dalat mongko nuduhake sapa asyayatinu para setan alaha ing atase kutub. Annasa ing para menungso. Fastakhrajuha mongko amrih ngetokake sapa nas ing kutub. Fawajadu mongko padha nemu sapa nas fiha ing dalem kutub as-sihra ing ilmu sihir. Faqalu mongko padha ngucap sapa nas. Innama mulkakum setuhune ngeratoni sapa Sulaiman ing sira bihadza kelawan iki ilmu sihir. Fata'alamuhu mongko belajar sapa nas ing sihir. Warfadu lan buang sapa nas kutuba anbiyaihim ing pira-pira kitabe para nabine nas. Qala ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala tabriatan krana nglebarake li Sulaimana maring Nabi Sulaiman. Warodan lan krana nolak alal Yahudi ing atase kaum Yahudi fi qaulihim ing dalem pengucape Yahudi. Ungduru nyatane pengucap ungduru padha ningalana sira ila Muhammadin maring Nabi Muhammad. Yadhkuru hale nutur sapa Kanjeng Nabi Sulaiman ing Sulaiman fil anbiya ing dalem golongane para nabi. Wa makan lan ora ana sapa Sulaiman iku illa sahiron kejaba tukang sihir. Wa ma kafara lan ora kafir sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman ay lam ya'mal tegese ora agawe sapa Sulaiman as-sihra ing sihir. Lianahu krana setuhune sihir iku kufrun dadekake kafir. Walakin lan tetapine bitasdidi kelawan tasdid wa takhfif lan tanpa tasdid. Asyayatina tetapine para setan iku kafaru padha kafir sapa syayatin. Yu'allimuna hale padha mulang sapa syayatin annasa ing para menungso as-sihra ing sihir. Al jumlatu utawi jumlah iku halun hal min dhamiri kafaru saking dhamiri lafat kafaru. Wa yu'allimunahum lan mulang sapa syayatin ing nas ma ing perkara ungsila kang den turunake apa ma ngalal malakaine ing atase malaikat loro. Ai ulhimahu tegese den paringi weruh sapa malaika ini
minas sihri saking sihir. Wa quri'a lan den waca apa lafat malaka ini bikasri lami kelawan kasroe lam al kainani kang tetep karone bibabila ing dalem tanah Babil. Baladun utawi Babil iku negara fi sawadil Iraqi ing dalem panggonan tanah Irak. Haruta nyatane malaikat Harut wa Marut lan malaikat Marut. Badalun utawi Harut wa Marut, lafat Harut wa Marut iku dadi badal au adwu bayanin utawa ataf bayan lil malakaini kedue lafat malakaini. Qala dawa sapa Ibnu Abbasin Sayyid Ibnu Abbas. Huma utawi karone Harut wa Marut iku sahirani tukang sihir karone. Kana ono sapa Harut wa Marut iku yu'allimani mulang sapa Harut wa Marut as-sihra ing sihir. Wakilalan den dawuhake malakani utawi Harut wa Marut iku malaikat karone. Unzila den turunake sapa Harut wa Marut li ta'limihi krana mulang sihir. Ibtilaan krana dadi coba minallahi saking Allah linnasi maring para manungsa. Wa ma yu'allimani lan ora mulang sapa Harut wa Marut min zaidatun. Min utawi min iku zaidatun tambahan ahadin ing wong suci hatta yakula hingga ngucap sapa Harut wa Marut lahu maring ahad nushan krana nuturi. Inna manahnu setune utawi kita iku fitnatun fitnah. Baliatun tegese coba bilai minallahi saking Allah linasi maring para menungsa. Liyam tahinahum krana nyoba sapa Allah ing nas bi ta'limihi kelawan mulang sihir. Faman mongko utawi sapane wong iku ta'allamahu belajar sapa man ing sihir kafara mongko kafir sapa man. Wa man utawi sapane wong iku tarkuhu ninggal sapa man ing sihir fahuwa mongko utawi man iku mukminun mukmin. Fala takfur mongko aja kufur sira bi ta'allumihi kelawan belajar sihir. Fa in aba mongko lamun nyegah sapa ahad illa ta'lima angin den wulang sapa ahad ing sihir. Allamahu mongko mulang sapa Harut wa Marut ing ahad faya ta'allamuna mongko padha belajar sapa nas min huma saking Harut wa Marut. Ma ing perkara yufariquna kang misahake sapa nas bihi kelawan ma. Penal mar'i ing dalem antarane wong suci wa zaujihi lan pasangane mar'i. Bi ayu bawida kelawan yen to bendoake apa makulan ing saben siji ilal akhiri maring kang weneh. Wa ma hum lan ora ana utawi pira-pira tukang sihir ai saharatu tegese sihir iku bidorina pira-pira kang gawe melarat bihi kelawan sihir bisihri tegese kelawan sihir. Min zaidatun min utawi min iku zaidatun tambahan ahadin ing wong suci illa bi idnillahi angin kelawan idine Allah bi iradatihi tegese kelawan kersane Allah wa ya'lamuna lan padha belajar sapa nasma ing perkara yaduruhum kang melarati apa ma ing nas fil akhirat ing dalem akhirat wala yang fa'uhum lan ora manfaati apa ma ing nas wa huwa utawi ma iku asihru sihir. Walaqad lan yakti teman-teman lamu kosamen utawi lam iku lam kosam alimu weruh sapa Yahudi al Yahudi tegese wong Yahudi. Laman yaktine utawi wong lamu tidak utawi lam iku lam ibtidak mu'allaqatun kang den gantungake lima maring lafat qablaha kang tetep ing dalam sadurunge lam ibtidak. Wa man ta lafat man iku mausulatun isim mausul. Istarahu kang milih sapa man ing sihir ikhtarahu tegese milih sapa man ing sihir awis tabdalahu tegese utawa ganti awis tabdalahu utawa ganti sapa man ing sihir bi kitabillahi kelawan kitab Allah iku ma lahu ora ana iku tetep kedhe man fil akhirat ing dalam akhirat min khalaqin utawi dumduman nasibun tegese dumduman fil jannati ing dalam swarga
Wala bi samalan ala temen apa barang apane sayan suwi-wiji syarau kang adol sapa Yahudi. Ba'u tegese adol sapa Yahudi bihi kelawan ma angfusahum ing awak dhewene Yahudi. Asyarina tegese pira-pira kang ala ay hadha tegese bagiane angfusahum minal akhirati saking akhirah. Yen ta'allamuhu lamun belajar sapa Yahudi ing ma haitsu aujaba ing dalem sikirane majibake apa malahum maring Yahudi annara ing neraka. Laukanu lamun ana sapa Yahudi iku yang lamun padha weruh sapa Yahudi. Hakikate ma ing hakikate perkara yasyuruna kang bali sapa Yahudi ilaihi maring ma minal adzabi saking siksa. Ma ta'allamuhu mongko ora belajar sapa Yahudi ing ma. Walau annahum lan lamun setuhune Yahudi ail Yahuda tegese Yahudi iku amanu padha iman sapa Yahudi bin nabi kelawan nabi wal Qur'an lan Qur'an. Wattaqau lan padha wedi sapa Yahudi iqaballahi ing tatrapane Allah. Bitarki ma'asihi kelawan ninggal pira-pira maksiat ing Allah. Kasihri kaya sihir. Wa jawabu lau utawi jawabe lau iku mahdzufun den buang. Ai la uthibu tegese mongko yekti den ganjar sapa Yahudi. Dalan nuduhake alaihi ing atase jawab apa lamathubatun dawuh lamathubatun. Lamathubatun yekti utawi ganjaran tawapun tegese ganjaran wa huwa utawi mathubah iku mubtada'un mubtada' wala mutawi lam fihi ing dalem lafat matsubah iku lil qasami krana faidah qasam min indillahi sangking ngarsane Allah iku khairun luweh bagus khabaruhu tawi lafat khair iku khabare mubtada' mimma saking barang syarau kang ngedol sapa Yahudi bihi kelawan ma angfusahum ing awak dhewe ne Yahud laukanu lamun ana sapa Yahud iku yang lamuna padha weruh sapa Yahud andau ing setuhune sawab iku khairun luwih bagus lama atharuhu mongko yekti ora milih sapa Yahudi ing ma alaihi ngalahake ing atase sawab wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u atfun ala nabada. Ya, jadi lafaz wattaba'u itu atafnya adalah kepada lafaz nabada. Artinya ayat ini masih berhubungan dengan ayat sebelumnya. Jika pada ayat sebelumnya diterangkan bahwa orang Yahudi membuang kitab Taurat ke belakang punggung mereka. Artinya mereka tidak mau mengamalkan isi Taurat. Ternyata tidak hanya sampai di situ. Selain tidak mau mengamalkan isi Taurat, mereka ternyata lebih memilih mengamalkan buku-buku yang di sana terdapat ilmu sihir. Sebagaimana yang akan diterangkan pada ayat ini. Wattaba'u ma tatlu ayat alat asyayatinu ala ahdi mulki Sulaiman minas sihar. Dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh setan-setan pada masa kerajaan Sulaiman. Yang diikuti adalah berupa ilmu sihir. Jadi orang Yahudi lebih memilih mengamalkan apa yang dibacakan oleh setan-setan berupa ilmu sihir daripada mengamalkan isi Taurat. Wa kanat dafanathu tahta kursihi lama nuzi'a mulkuhu. Dan buku-buku sihir itu oleh setan-setan dipendam di bawah singgasananya Nabi Sulaiman ketika Nabi Sulaiman kehilangan kekuasaannya. Jadi kisahnya Nabi Sulaiman pernah Allah Subhanahu wa taala uji dengan kehilangan kekuasaannya selama 40 hari. Selama waktu itu para setan-setan mengumpulkan buku-buku sihir dan memendamnya di bawah singgasana Nabi Sulaiman. Setelah Nabi Sulaiman wafat, mereka mengeluarkan buku-buku sihir itu dan mengatakan kepada para manusia bahwa Nabi Sulaiman dulu
bisa memiliki kekuasaan yang hebat adalah berkat mengamalkan ilmu sihir itu. Maka banyak orang yang akhirnya lebih memilih mengamalkan ilmu sihir itu dan meninggalkan mengamalkan isi Taurat. Dan mereka menganggap bahwa Nabi Sulaiman adalah tukang sihir. Au kanat tastariqus sam'a wa taldumu ilaihi akadziba wa tulqihi ilal kahanati fayutawwinunahu wa fasyadzalika wa sya'a anal jinna ta'lamul ghaib. Atau menurut suatu pendapat, bukan setan yang mengubur kitab-kitab sihir itu, melainkan Nabi Sulaiman sendiri. Jadi dulu sebelum Nabi Muhammad SAW diutus, setan-setan itu bisa mencuri-curi dengar berita yang ada di langit. Nah, setan-setan di sini adalah setan-setan dari golongan jin ya. Mereka bisa naik ke atas langit dan berusaha mencuri berita yang ada di langit. Lalu mereka memberikan berita itu kepada tukang-tukang tenung mereka. Namun mereka mencampurkan kebohongan-kebohongan dalam berita yang mereka bawa. Lalu para tukang tenung itu pun membukukannya, sehingga tersebar berita bahwa jin itu bisa mengajarkan hal-hal yang gaib. Padahal mereka sebenarnya tidak tahu perkara yang gaib. Mereka hanya mencuri berita dari langit. Dan setelah Nabi Muhammad SAW diutus, maka pintu langit ditutup. Para jin yang berusaha naik ke atas dipanah oleh para malaikat demi untuk menjaga kemurnian Al-Quran, agar Al-Quran tidak disadap oleh setan-setan dari golongan jin. Selanjutnya fajama'a Sulaiman al-kutuba wa dafanaha. Maka Nabi Sulaiman pun mengumpulkan buku-buku sihir itu lalu menguburkannya. Falamma mata dalat asyayatin alaihan nas. Tatkala Nabi Sulaiman telah mangkat atau telah wafat, setan-setan itu pun menunjukkannya kepada manusia. Fastakhrajuha fawajadu fiha sihar. Dan ketika mereka bongkar, ternyata di dalamnya ada buku-buku berisi ilmu sihir. Faqalu innama malakakum bihadza. Kemudian kata para setan itu, kerajaan kalian dulu berdirinya adalah dengan ini, artinya dengan ilmu sihir ini. Fata'lamuhu farafadu kutuba anbiya'ihim. Maka mereka pun mempelajari ilmu sihir dan mereka menolak buku-buku para nabi mereka. Qala ta'ala tabri'atan li Sulaiman wa raddan 'alal yahudi fi qaulihim unzuru ila Muhammad yadhkuru Sulaiman fil anbiya wa ma kana illa sahiran. Maka Allah Subhanahu wa taala pun berfirman untuk membuktikan kebenaran Nabi Sulaiman dan menyangkal orang-orang Yahudi. Ketika orang-orang Yahudi itu mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, Ungdur ila Muhammad yadhkuru Sulaiman fil anbiya wa ma kana illa sahiran. Lihatlah itu Muhammad. Dia menyebutkan Sulaiman itu seorang nabi, padahal Sulaiman bukanlah nabi. Dia tak lebih dari seorang tukang sihir. Wa ma kafara Sulaiman. Ya, ini adalah ayat atau kalimat yang membersihkan nama Nabi Sulaiman dari fitnah yang menimpa Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, dan tidaklah Sulaiman itu kafir. Lam ya'malis sihar li'annahu kafar. Maksudnya Nabi Sulaiman tidak melakukan sihir, tidak mempraktekkan sihir, sebab sihir itu adalah perbuatan kafir. Walakin bitasdid wa takhfif. Ya, jadi pada lafaz walakinna. Jadi walakinna bitasdid wa takhfif. Jadi ada yang baca walakinna, ada yang baca walakin. Namun jumhur ulama membaca dengan walakinna.
Sedangkan yang membaca dengan walakin ini adalah qiraatnya Ibnu Amir, Imam Hamzah dan Imam Kisai. Walakinna syayatina kafaru. Sulaiman tidaklah kafir, akan tetapi setan-setanlah yang kafir. Yu'allimuna an-nasa sihr. Al-jumlah halun min dhamiri kafaru. Mereka para setan-setan itu mengajarkan sihir kepada para manusia. Wa yu'allimunahum ma unzila 'alal malakaini. Dan setan-setan itu mengajarkan pula kepada para manusia apa yang pernah diturunkan kepada dua malaikat. Ai ulhimahu minasihar, artinya ilmu sihir yang diilhamkan kepada dua malaikat itu. Wa quri'a bi kasril lami al-kaina ini. Ada pula yang membaca al-malikaini dengan kasrah pada huruf lam sehingga bermakna dua raja. Jadi kalau wa ma unzila 'alal malakaini berarti apa yang kami turunkan kepada dua malaikat. Kalau dibaca malika ini berarti pada dua raja. Namun yang membaca malika ini adalah qiraah yang syad ya, yang dinisbatkan kepada Imam Ibnu Abbas dan Hasan al-Basri. Bibabila, yaitu dua malaikat yang berada di tanah Babylon. Baladun fi sawadil Iraq, yaitu suatu negeri di tanah subur Irak. Haruta wa Marut, wadalun au atfu bayan lil malaka ini. Dua malaikat itu bernama Harut dan Marut. Qala Ibnu Abbas, huma sahirani kana yu'allimani sihar. Menurut Ibnu Abbas, keduanya itu adalah tukang sihir yang mengajarkan ilmu sihir. Wa qila malakani unzila li ta'limihi batilaan minallahi linnas. Dan ada pula yang mengatakan bahwa mereka adalah dua orang malaikat yang sengaja diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyebarkan ilmu sihir sebagai ujian dari Allah terhadap umat manusia. Ya, perbedaan pendapat ini ya karena perbedaan bacaan tadi. Berarti yang membaca malaka ini ya berarti dua malaikat, yang membaca malika ini berarti dua raja. Wa ma yu'allimani min zaidatin ahadin hatta yaqula lahu nushan. Sedangkan keduanya tidaklah mengajarkan kepada seorang pun sebelum mengatakan atau menyampaikan nasihat terlebih dahulu. Innama nahnu fitnatun baliyatun minallahi ilan nasi liyamtahinahum bi ta'limihi. Mereka memberi nasihat, sesungguhnya kami ini hanya cobaan dari Allah terhadap manusia dengan mengajarkan sihir. Faman ta'allamahu kufran wa faman ta'allamahu kafara wa man tarakahu fahuwa mu'minun. Siapa yang mempelajarinya ia jatuh kafir, dan siapa yang meninggalkannya ia mukmin. Fala takfur bi ta'allumihi. Sebab itu janganlah kamu kafir dengan mempelajari sihir itu. Ya, ini adalah syariat untuk kaum Nabi Sulaiman ya. Sementara dalam syariat kita, menurut pendapat mazhab Syafi'i, mengerjakan sihir hukumnya hanya maksiat, tidak sampai kafir, selama dia dalam ritual tidak melakukan ritual yang mengandung kesyirikan, serta tidak meyakini bahwa sihir bisa memberi dampak dengan sendirinya tanpa seizin dan qudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Namun menurut Imam Malik dan Imam Abu Hanifah, mempraktikkan sihir hukumnya kafir dengan dasar ayat ini. Akan tetapi jika hanya mempelajarinya tanpa mempraktikkan, ini ulama sepakat hukumnya tidaklah mengapa atau jaiz. Selanjutnya fa'in aba illa ta'lima 'allamahu. Jika mereka para manusia itu masih mendesak, masih ngeyel ingin mempelajarinya, barulah mereka, yakni kedua malaikat itu, mengajarkan ilmu sihir itu. Fayata'allamuna minha ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Maka para manusia itu mempelajari dari kedua malaikat itu apa yang dapat menceraikan antara seorang laki-laki dengan istrinya.
bi ayyubghidha kullan ilal akhar. Misalnya dengan membangkitkan marah dan kebencian satu pihak terhadap lainnya. Ya, jadi cara kerja sihir itu ya adalah dengan memanas-manasi hati salah satu agar saling membenci ya. Wa ma hum ay saharah bi dharri nabihi bisihri min zaidatin ahadin illa bi idnillahi bi iradatihi. Dan tidaklah mereka ahli-ahli sihir itu dapat memberi mudarat dengan ilmu sihir itu kepada seorang pun kecuali dengan izin Allah atau atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi sihir itu bagaimanapun hebatnya tetap dia adalah atas izin Allah. Tidak bisa dia bekerja sendiri. Wa yata'allamuna ma yadurruhum fil akhirati wa la yanfa'uhum wa huwa sihar. Dan mereka mempelajari perkara yang memberi mudarat kepada mereka di akhirat dan yang tidak memberikan manfaat kepada mereka. Perkara tersebut adalah sihir. Wa laqad lam qasamin alimu ayil yahud. Dan sesungguhnya mereka sebenarnya tahu. Ya, jadi orang-orang Yahudi sebenarnya tahu laman lam bida'in mu'alaqatu lima qablaha wa man mausulatun istarahu aw istabdalahu bi kitabillah. Jadi orang-orang Yahudi itu sebenarnya tahu dan yakin bahwa barang siapa yang menukarnya, artinya lebih memilih sihir atau menjadikan sihir sebagai pengganti kitab Allah, yakni Taurat, malahu fil akhirati min khalaq. Dia adalah bagian di akhirat. Nasibin fil jannah, artinya tidak ada tempat yang menjadi bagiannya di surga. Wala bi'sa ma syai'an syaru ba'u bihi anfusahum. Dan amat buruklah sesuatu, maksudnya amat buruklah perbuatan mereka menjual atau menukarkan diri mereka dengannya. Asyarina ay hadduha minal akhirat in ta'allamuhu haitsu aujaba lahumun nar. Yakni menjual kebahagiaannya di akhirat dengan mempelajari sihir karena telah pasti akan menjerumuskan mereka ke dalam neraka. Laukanu ya'lamun, seandainya mereka menyadarinya. Haqiqatu ma yasiruna ilahi minan adabi ma ta'allamuhu. Artinya seandainya mereka benar-benar tahu atau menyadari hakikat siksaan yang akan mereka jalani di akhirat, niscaya mereka tidak akan mau mempelajari sihir. Walau annahum ayil yahuda amanu bin nabi wal Qur'an. Dan seandainya mereka orang-orang Yahudi beriman terhadap Nabi dan Al-Qur'an, wattaqau iqaballahi bitarki ma'asyihi kasihar, dan menjaga diri mereka dari siksaan Allah dengan meninggalkan maksiat seperti maksiat melakukan sihir. Wa jawabu law mahdhubun ay la uthibu dalla alaihi lamathubatun. Jawab dari law dibuang. Ya, jadi kalau dalam ilmu nahwu law itu syarat, itu harus ada jawabnya. Atau kalau dalam bahasa Indonesia jika law itu harus ada maka. Jika kamu begini maka pasti kamu begini ya. Jadi kata-kata jika itu biasanya ada maka. Ya, di sini ada dan seandainya mereka dan jika saja mereka orang-orang Yahudi beriman dan bertakwa. Ya, ini jawabnya makanya kan tidak ada. Kan tapi dengan meninjau lafaz lamathubatun, maka diperkirakan lafaz yang dibuang adalah lafaz la uthibu. Jadi maknanya menjadi jika saja mereka beriman dan bertakwa, maka tentulah mereka akan diberi pahala. Lamathubatun thawabun wa huwa mubtada'un wa lamu filhi lil qasam min indillahi khairun khabaruh mimma syarau bihi anfusahum. Maka sesungguhnya pahala di sisi Allah itu lebih baik daripada hasil penjualan diri mereka itu. Lau kanu ya'lamun annahu khairun lama atharuhu alaihi. Seandainya mereka mengetahui bahwa pahala itu lebih baik, tentulah mereka tak akan memilih sihir dengan mengabaikan pahala. Ya, demikian tafsir saya kali ini, mudah-mudahan memberikan manfaat dan kita bisa mengambil hikmahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.